Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih maaih duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Ceng haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh caux hmuangv doic se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih hoqc mingh gorngv taux yietc norm hoqc dauh se zinh ndaangc caux ih zanc. Yiem wuov E^fe^so 2 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 10 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 2 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 10 yiemc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yie maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv, ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev mienh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se Tin-Hungh nyei buoz dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo coqv doqc jiex daaih Ziouv nyei waac. Naaiv douc Ging-Sou bun yie caux meih lomh nzoih duqv buatc taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc duqv zipv Njoux Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv jiex daaih, bun mbuo buatc taux mbuo nyei ziangh maengc maaih i norm fangx zeiv bun mbuo hungh haic nyei buatc. Se zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, dongh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh wuov douc ziangh hoc, caux ih zanc mbuo nyei siang-maengc, dongh mbuo duqv zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv jiex daaih. Ih hnoi yie oix bangc dongh naaiv douc Ging-Sou zorqv daaih hnangv gingx nor ziux dongh mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo buatc taux loz-maengc se hnangv haaix nor, liuz aengx goiv yienx jiex siang-maengc se hnangv haaix nor. Mbuo lomh nzoih mangc mingh da'yietv ginc se gorngv taux zinh ndaangc, fai dongh mbuo nyei loz-maengc wuov norm fangx zeiv, dongh mbuo maiv gaengh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh wuov norm fangx zeiv. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc gorngv, dongh yie caux mienh muoz-doic yietc zungv dauh dauh se gorngv mbuo maiv gaengh sienx Ziouv wuov zanc, mbuo nyei ziangh maengc doix daic mi'aqv. Da'yietv yiemc Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaiv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih Ziouv nyei waac gorngv hniev nyei bun mbuo nyei fai? Mbuo haiz duqv ziangh jienv, mv baac mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh wuov zanc, Ziouv gorngv mbuo nyei ziangh maengc dorngx daic mi'aqv nor. Ziouv nyei waac oix gorngv mbuo nyei sin seix se duqv ziangh jienv yiem naaiv nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Ging-Sou nuqv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem mouz dauh mienh nyei maengc mbuo maaih buo nyungc daic, se mbuo daic orqv sin, daic lingh wuonh, caux daic yietc liuz. Mbuo cuotv jauv fai mbuo mingh hei horngc fai mingh domh mungv nyei dorngx, mbuo buoqc mienh camv mbiouh mbiouh, mv baac mv zeiz dauh dauh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo maaih camv nyungc nyei, butv zoih nyei, ziangh duqv nzueic haic nyei, yaac ziangh duqv ziangh horngh haic nyei, mv baac zien-zien mv zeiz gorngv dauh dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo ziangh jienv nyei, mv baac se gorngv ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, hnangv Ging-Sou gorngv, ziangh nyei mv baac zien-zien doix daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, yie caux meih nyei maengc, dongh zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc wuov zanc, mbuo nyei maengc mbuo daaih ziangh nyei, mv baac mbuo bun zuiz longc, bun Saadaan longc. Wuov zanc mbuo gorngv mbuo maaih ziangh maengc nyei, mv baac zien-zien ei Ziouv nyei waac gorngv nor, mbuo se dorngx daic mi'aqv. Weic zuqc mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv, weic zuqc mbuo baamz zuiz leih Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Wuov norm ziangh hoc mbuo maaih nyei ziangh maengc, mv baac se dangh baav nyei ziangh maengc hnangv. Zien-zien mbuo ziangh nyei ziangh maengc maiv duqv ziangh jienv dongh ziangh maengc nyei gorn wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu gorngv ninh se a'ngunc hmei, mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie ziouc duqv ziangh jienv yaac ziangh biouv gitv. Gengh hnangv naaic nor nyei, Ziouv Yesu se zoux mbuo ziangh maengc nyei gorn. weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen se yiem Ziouv bun daaih. Weic naaiv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziouc hnangv yietc diuh hmei nquaah wuov duqv ziangh jienv hmei maac. Hmei maac ziangh ndongc haaix, hmei nquaah ziouc ziangh ndongc wuov. Gorngv hnangv naaic, se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien ninh mbuo ziangh nyei, mv baac doix daic mi'aqv nor, weic zuqc ninh mbuo daic yiem lingh wuonh wuov bung jauv. Lingh wuonh maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv duqv Ziouv Tin-Hungh zorc longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc yie caux meih corc maiv gaengh sienx Ziouv wuov zanc, yie caux meih corc hnangv naaic nor. Mbuo ziangh nyei mv baac zien-zien mbuo dorngx daic mi'aqv nor. Mbuo nyei orv sin corc ziangh jienv nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Da'nyeic nyungc yiem wuov mbuo nyei loz-maengc wuov norm fangx zeiv, se mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei waac. Ziouv nyei waac yiem da'nyeic yiemc gorngv hnangv naaiv, Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong wuov dauh mienv. Mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc hnoi yie caux meih nyei loz-maengc, mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh, mv baac mingh muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv. Ih jaax hnoi naaiv dauh mienv corc zoux gong nyei. Yiem da'nyeic yiemc bun mbuo buatc taux, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc hnoi yie caux meih nyei hnyouv, mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, se weic maaih naaiv dauh mienv yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong, muangh jienv mbuo, buang jienv mbuo, maiv oix bun yie caux meih hiuv taux zien leiz, maiv oix bun yie caux meih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, oix bun yie caux meih nyei lingh wuonh zuqc mietc, caux jienv ninh yietc ndui zor njiec deic nyuoqc, yiem wuov zuqc yietc liuz nyei siouc kouv. Maiv daan mbuo naaic, Ziouv nyei waac bun mbuo aengx buatc taux mbuo nyei loz-maengc se mbuo kungx kaux baamh mienh, mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv nyei waac yiem da'faam yiemc gorngv, zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc mbuo nyei maengc za'gengh hnangv naaic nor nyei. Mbuo gan naaiv baamh gen orqv haic nyei za'eix zoux jienv mingh, mbuo yaac ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc gorngv hnangv naaiv, Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buoqc duqv mengh nyei hnangv naaiv. Zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nyei, zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, mbuo maiv maaih Ziouv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mbuo, mbuo ziouc bungx laangc ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, zoux horpc zuqc nyaiv nyei sic mv baac mbuo zorqv daaih zoux mengh dauh. Se gorngv yiem ih hnoi norm ziangh hoc mbuo duqv maaih Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz mbuo mangc nzuonx mbuo nyei loz-maengc, buatc taux mbuo nyei loz-maengc za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, zoux jiex daaih ziex nyungc waaic sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin dorh, sueih ganh nyei sin dorh. Weic naaiv zoux jiex daaih hnangv Ziouv nyei waac gorngv, ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix mienh nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Hnangv wuov deix mienh se yietc zungv dongh maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh zuqc Ziouv Tin-Hungh nouz jienv nyei. Weic zuqc maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Sienx kaux Ziouv Yesu Giduc bun mbuo haih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zuqc Ziouv Tin-Hungh nouz mbuo. Ziouv nyei waac gorngv yiem Lomaa Sou da'1 zaang 18 yiemc, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Mbuo nyei loz-maengc mbuo mangc piex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei loz-maengc mbuo zoux yietc zungv waaic sic. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh yiem wuov njang-laangc guoqv, dongh tin-dorngh nyei dorngx, ninh mangc njiec za'gengh nouz haic mbuo lungh ndiev maanc mienh. Se gorngv zinh ndaangc mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv gaengh duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv wuov zanc, mbuo za'gengh zuqc Ziouv Tin-Hungh nouz mbuo. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei loz-maengc wuov norm fangx zeiv, dongh mbuo maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, yaac maiv gaengh zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov zanc nyei ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo zuqc daic jienv nyei ziangh hoc, ziangh nyei mv baac dorngx daic mi'aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, lengc jeiv bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ih jaax hnoi mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv aqv. Se gorngv mbuo maiv longx-longx nyei zaah mangc taux mbuo ganh, mangc gaax mbuo zien-zien sienx Ziouv Tin-Hungh nyei fai, fai mbuo kungx seix Ziouv Tin-Hungh hnangv, fai mbuo kungx sienx ei beih zaangc, mv baac mbuo nyei hnyouv maiv oix goiv yienc, mbuo nyei hnyouv maiv oix zipv Ziouv bieqc daaih yiem zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. I norm ziangh hoc yie ganh zaah mangc yie ganh, tov meih yaac ganh zaah mangc meih ganh. Mangc gaax se gorngv mbuo hnangv naaic nor sienx nor, yie caux meih, mbuo maaih norm sin seix yiem naaiv baamh gen hnangv. Mbuo ziangh nyei mv baac dorngx daic mi'aqv. Weic zuqc se gorngv yie caux meih, mbuo sienx ei beih zaangc, sienx lorv ziangh hoc, sienx nduov mbuo nyei gorx-youz dorc nziex, sienx nduov Ziouv caux nduov mbuo ganh, naaiv mbuo ziangh nyei mv baac dorngx daic mi'aqv nor. Weic zuqc zien-zien mbuo nyei maengc maiv gaengh duqv goiv yienc, maiv gaengh zipv Ziouv dongh ziangh maengc nyei gorn bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Tov meih ganh zaah mangc gaax, meih nyei ziangh maengc duqv goiv yienc jiex daaih fai, fai corc aengx yiem jienv loz-maengc, dongh ziangh nyei mv baac doix daic nyei maengc nor. Laengz zingh Ziouv nyei waac tengx jienv bun mbuo zaah mangc taux mbuo nyei loz-maengc wuov norm fangx zeiv, fai gorngv taux zinh ndaangc. Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx hoqc mingh da'nyeic ginc gorngv taux ih zanc, fai gorngv taux mbuo nyei siang-maengc wuov norm fangx zeiv. Ndaangc mbuo caux jienv mingh hoqc da'nyeic ginc liuz, mbuo juangc jienv muangx yietc diuc nzung ndaangc oc. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh dingc gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faatv Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu, Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv hoqc mingh da'yietv ginc gorngv taux zinh ndaangc fai gorngv taux mbuo nyei loz-maengc wuov norm fangx zeiv. Yiem ih hitv naaiv ginc da'nyeic ginc se gorngv taux ih zanc, dongh mbuo nyei ziangh maengc mbuo duqv goiv yienc, duqv tiuv jiez daaih, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv naaiv douc nyei ziangh maengc. Mbuo jangx jienv da'yietv ginc mbuo gorngv taux mbuo nyei loz-maengc nyei fai? Mbuo nyei loz-maengc mbuo ziangh jienv nyei mv baac dorngx daic mi'aqv, weic zuqc mbuo daic yiem lingh wuonh. Liuz yiem naaiv siang-maengc fai gorngv taux ih zanc, liuz zinh ndaangc hnoi mbuo zuqc daic mv baac ih hitv norm ziangh hoc mbuo duqv caux Ziouv Yesu Giduc duqv ziangh jienv. Ziouv nyei waac yiem da'5 mingh taux da'7 yiemc bun mbuo duqv hiuv hnangv naaic nor. Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc gorngv hnangv naaiv, Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc yie caux meih mbuo lomh nzoih duqv caux Ziouv Yesu Giduc duqv ziangh jienv, weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Zinh ndaangc hnoi mbuo ziangh jienv nyei mv baac mbuo dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih norm ziangh hoc mbuo ziangh jienv za'gengh mbuo duqv ziangh, weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc duqv ziangh jienv Ziouv Yesu Giduc, dongh weic ndaam mbuo nyei zuiz daic yaac hingh jiex daic nyei qaqv, ih zanc nangh daaih zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac laengz waac bun mbuo yietc zungv dongh sienx nyei mienh. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv daan duqv caux Ziouv Yesu Giduc nyei maengc mbuo duqv ziangh jienv. Ziouv nyei waac yiem da'feix wuov yiemc aengx bun yie caux meih duqv buatc taux Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Mbuo jangx duqv mbuo nyei loz-maengc nyei fai? Hnangv da'faam yiemc Ziouv nyei waac gorngv, zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc se zuqc Tin-Hungh nouz, mv baac ih hitv mbuo nyei siang ziangh maengc naaiv se duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, Ziouv korv-lienh mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv lengc jeiv nyei bun taux mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, dongh duqv caux Ziouv Yesu Giduc ziangh jienv nyei ziangh maengc. Mbuo nyei loz-maengc zuqc Tin-Hungh, dongh zeix cuotv maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh nouz jienv mbuo. Mbuo nyei ziangh maengc maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac mingh muangx gunv ndaamv-lungh nyei mienv. Mbuo doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh zoux win-wangv. Ih jaax hnoi maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mingh muangx Saadaan nyei waac yaac maaih nyei. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo nzorng Tin-Hungh, yaac nzorng dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Haiz gorngv Tin-Hungh mienh fai Yesu mienh naaic ninh mbuo za'gengh nzorng haic. Naaiv nyungc mienh se hnangv Ziouv nyei waac yiem da'nyeic zaang da'nyeic yiemc gorngv wuov, se maaih mienv yiem ninh mbuo nyei maengc zoux gong. Yie aengx tov doqc nzunc da'nyeic yiemc. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Naaiv nyungc mienh mbuo za'gengh korv-lienh haic ninh mbuo, zuqc mienv longc, zuqc mienv hoic jienv ninh mbuo nyei maengc, zuqc mienv muangh jienv maiv oix bun ninh mbuo hiuv taux zien leiz. Ninh mbuo nyei ziangh maengc daaih hnangv mbuo zinh ndaangc loz nyei ziangh maengc. Mbuo ziangh jienv nyei mv baac dorngx daic mi'aqv. Mbuo za'gengh korv-lienh haic ninh mbuo. Tov mbuo maiv dungx la'kuqv nyei daux gaux weic yietc zungv mbuo nyei Iu-Mienh fingx, dongh maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei gorx-youz. Oix zuqc cuotv za'eix cuotv qaqv mingh zunh kuv fienx bun mbuo nyei gorx-youz dorc nziex siepv-siepv nyei duqv hiuv taux kuv fienx, yaac zipv Ziouv Yesu njoux Ziouv daaih zoux ninh mbuo njoux Ziouv, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc hnangv mbuo nor. Yiem mbuo nyei siang-maengc fai gorngv taux ih zanc, mbuo maiv daan kungx duqv ziangh jienv caux Ziouv Yesu Giduc, maiv daan duqv Ziouv hnamv mbuo hnangv, mv baac Ziouv heuc mbuo aengx zoux kuv sic. Yiem da'10 yiemc Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv, weic naaiv yiem seix zaangc oix zuqc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, mbuo ei mbuo ganh nyei sin, ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv oix zoux nyei mbuo ziouc zoux aqv. Weic naaiv mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv. Mv baac ih zanc mbuo yiem jienv mbuo nyei siang-ziangh maengc, dongh duqv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih, liuz ih hitv mbuo nyei siang-ziangh maengc, Ziouv oix bun mbuo zoux kuv sic, oix zoux ei Ziouv nyei waac donv, zoux ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Mbuo oix zuqc zoux ei Ziouv, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Weic mbuo nyei siang-ziangh maengc se duqv ziangh jienv nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo oix zuqc liepc dingc hnyouv zoux kuv sic, hnangv Ziouv nyei waac yiem Cong-Mengh Sou 11 zaang 19 yiemc gorngv nor, haaix dauh liepc dingc hnyouv zoux kuv sic ziouc duqv maengc ziangh. Zinh ndaangc wuov douc nyei ziangh hoc mbuo nyei ziangh maengc ziangh jienv nyei, mv baac dorngx daic mi'aqv. Ih zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv maengc ziangh weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Giduc, mbuo ziouc duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc zoux kuv sic, maiv zeiz zoux ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih liepc dingc hnyouv zoux kuv sic, zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac donv, sienx gorngv taux setv mueiz mbuo zoux nyei ziouc maiv ndortv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'6 zaang da'9 yiemc gorngv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Yo^han fiev fienx bun ninh nyei loz-gaeng doic heuc Nqaai^aatc gorngv taux Nde^metv^li^atc zoux nyei kuv sic. Ninh kuinx ninh nyei loz-gaeng doic, ninh gorngv hnangv naaiv, Hnamv nyei loz-gaeng doic aac, maiv dungx zuotc waaic nyei sic. oix zuqc zuotc zoux kuv sic hnangv. Haaix dauh zoux kuv sic, wuov dauh se Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh. Doix-dekc caux kuv sic se zoux waaic nyei sic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv yie caux meih maiv zoux kuv sic nor, mbuo mingh zoux waaic nyei sic. Haaix zanc mbuo mingh zoux waaic nyei sic, mbuo ziouc maiv a'hneiv zien leiz, maiv a'hneiv zoux kuv sic aqv. Se gorngv mbuo zoux waaic sic, hnangv Yo^han kuinx taux ninh nyei loz-gaeng doic Nqaai^aatc nor, a'hneiv waaic sic fai zoux waaic sic se maiv duqv buatc Tin-Hungh. A'leiz se setv mueiz zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv yie caux meih, mbuo maiv oix mbuo nyei ziangh maengc zuqc dingc zuiz yiem wuov deix nyuoqc zuqc siouc kouv. Mbuo maiv oix mbuo nyei ziangh maengc ziangh nyei mv baac dorngx daic mi'aqv nor. Mv baac mbuo mouz dauh mienh mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc yaac caux ninh ziangh jienv. Weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se zoux mbuo nyei ziangh maengc gorn. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo corc zuqc maaih ziex nyungc daaih ging borqc mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx gorngv dongh Ziouv Yesu Giduc nzuonx daaih wuov zanc, mbuo ziouc caux jienv ninh duqv njien-youh orn-lorqc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yaac maiv hiuv duqv haaix zanc Ziouv aengx daaih zipv mbuo, mbatv ih muonz fai, fai njang hnoi. Mv baac mbuo hiuv duqv zien-zien baeqv buonc baeqv se Ziouv aengx daaih zipv mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh zinh ndaangc caux ih zanc. Naaiv se i norm fangx zeiv mangc taux mbuo nyei ziangh maengc, dongh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh caux dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih. Naaiv i norm fangx zeiv bun mbuo buatc taux mbuo nyei ziangh maengc, dongh i douc nyei ziangh hoc za'gengh ka'lengc nyei. Zinh ndaangc mbuo nyei ziangh maengc ziangh nyei mv baac dorngx daic mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mingh muangx Saadaan mienv nyei hungh nyei waac. Mbuo yaac zuqc Tin-Hungh nouz jienv mbuo. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix en bun mbuo, jiex Ziouv Yesu Giduc daaih bun mbuo caux Giduc ziangh jienv, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se maiv zeiz weic mbuo ganh kaux mbuo ganh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'betv mingh taux da'juov yiemc gorngv nor, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. Meih mbuo duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh bungx waac-maux. Yiem siang-maengc mbuo se duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo maiv muangx mienv nyei waac zoux aqv. Mbuo maiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Mv baac muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux kuv sic. Loz-maengc se mbuo zuqc daic. Siang-maengc se mbuo duqv ziangh jienv. Loz-maengc se mbuo leih go Ziouv. Siang-maengc se mbuo duqv daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Loz-maengc se mbuo caux Ziouv doix-dekc. Siang-maengc se mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong yaac muangx Ziouv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Laengz zingh meih mbuo juangc jienv muangx dienx taaih. Da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh. Bun yie sienx wuonv yie.